Hola amigos, bienvenidos, ¿cómo están? Disculpen la tardanza, pero es que estaba aquí con mi amigo, sí lo ven. Él también es scout, véanlo. Sí, estábamos los dos recolectando un poco de leña para lo que tenemos pensado en este momento. Sean bienvenidos, veo por ahí a Gerardo Garza, que está nervioso. Saludos, Gerardo, ¿de dónde nos saludas? Ángel Serrano, de Santiago Pinelo. Estamos hablando de Santiago en Chile, perdón. ¿O de dónde, Ángel? Vamos a esperar un momento en lo que todos se van acercando, en lo que las secciones de este lado, la manada, la tropa, la comunidad, el clan, y dependiendo cómo se llamen en los diferentes países, sean bienvenidos al Rincón de Nacho, ¿sí? Y este lado, ¿sí? Como les dije, tengo aquí a mi amigo Snoopy a un costado, ¿sí? Y como es costumbre también, pues pusimos a nuestros amigos de clan, ¿sí? Ya saben, siempre se ve, los amigos de clan, los pusimos a hacer algo, ¿sí? Entonces, pues veamos qué es lo que estaban haciendo nuestros amigos de clan. Sí, nuestros amigos de clan amablemente nos prepararon, como ya vieron, ya está armada la fogata. Estamos en espera de que llegue el mejor combustible que tenemos dentro de los scouts, ¿eh? Ese combustible llamado Espíritu Scout. Saludos hasta Chihuahua, Gerardo, qué bueno. Al grupo 77 de la GAM, Lalo, seas bienvenido. Iker, de la manada 2 del grupo de Querétaro, bienvenidos. Ya veo que tenemos a alguien de manada. Sí, a Yanay. Perdón, Iker. Ya tenemos a alguien de tropa, al jefe de tropa del grupo 77. Gerardo, no sabemos de dónde es. Ángel Serrano dice que se ve un poquito trabado. Seguramente ha de ser cosa de la conexión. Vamos a ver qué tanto se puede arreglar. Y pues necesitamos dos cosas para que estén en esto. Dejen, voy por la mía. Esperen un segundo. Como les dije, para estar en esta fogata necesitamos algo. Yo aquí tengo mi varita. Esta varita me va a servir para una de dos. O para avivar la fogata o para tomar unos bombones, salchichas o lo que ustedes gusten y a las brasas. Balú de Toluca, seas bienvenido, Osvaldo. La manada del grupo 24, ¿de dónde es la manada del grupo 24, Aquela? Y pues ya tenemos la primera cosa que necesitamos para estar aquí. La segunda cosa y el mejor combustible que tenemos, ¿sí? Es este. ¿Alguien sabe cuál es ese combustible? ¿Me puede decir? Saludos hasta Chihuahua. Sean bienvenidos, Gerardo. ¿Sí? Y lo que necesitamos es imaginación. Es parte de lo que manejamos en los scouts. Es parte de nuestro espíritu scout. Entonces, vamos a tenerlo aquí, esa imaginación. Y para poder tener esa imaginación, ¿sí? Grupo 24 de Querétaro, gracias, hermano Gris. Y pues vamos a empezar esta fogata. Para empezar esta fogata y que se prenda, necesitamos iniciar y desde donde estén. Exactamente, Iker. Necesitamos imaginación, diría nuestro buen amigo Bob Esponja. Saludos, Paco Cruz. No sé dónde andas ahorita, si andas en Coahuila, si sigues en clan, en manada, o dónde. Seas bienvenido. Saludos, Balú, del grupo 30 de Nicaragua. Denme un segundo. Y antes de empezar con nuestra fogata, recuerden, es una fogata virtual. En esta ocasión, necesito que me sigan. Vamos a estar diciendo y poniendo todos sus mensajes por aquí, ¿sí? Y vamos a ir diciendo mensajes, además de ir tomando peticiones. Pero, primero que nada, cuídate. Cuida a los demás, porque tenemos un invitado que llegó para quedarse, un invitado que no queremos que esté con nosotros, que se llama el coronavirus
exactamente el COVID-19 y por eso estamos haciendo esta fogata virtual. Esta fogata virtual aquí en el Rincón de Nachos. Saludos hasta Salvatierra, Guanajuato, Bubeti. ¿Sí? Y entonces necesitamos encender esta fogata. Y como lo hacemos en México, no sé si en otros lados como Nicaragua, como Santiago, estiremos nuestra mano derecha al frente. Y si pueden, repitan después de mí. No los escucho en este momento, pero no importa. Saludos, Diego, del grupo 91 de Azcapotzalco. Saludos. Y repitan después de mí para iniciar con esta bella fogata. Que las llamas se levanten hasta el cielo, y con ellas el corazón de los mortales, que al crepitar de sus candentes brasas llenen al mundo de paz, amor, alegría, y que el Señor bendiga a todos los que estamos reunidos en torno a ella. E iniciemos, repitan junto conmigo porque dice así: prendamos la fogata, pum, prendamos la fogata, pum, prendamos la fogata, laredo, prendamos la fogata, laro. ¿Qué necesitamos para que se prenda la fogata? Saludos al grupo 1 de la provincia de Tamaulipas Sur, grupo 94 de San Luis Potosí, en Guatemala, grupo 33 de Querétaro, Chuchundra del grupo 10 de Querétaro. ¿Qué necesitamos para prender la fogata? Díganme. Pues, perdón, aunque no queramos, necesitamos fuego. Hola, Yanis, saludos. Grupo 14 de Toluca. Dice, pues tráiganos la leña, pum. Pues tráiganos la leña, pum. Pues tráiganos la leña, larelo. Pues tráiganos la leña, laro. Y como dice por acá Osvaldo, déjenme tomar la yesca. Acomodamos la yesca y pues pongamos la yesca, pum. Pues pongamos la yesca, pum. Pongámonos la yesca, larelo. Pongámonos la yesca, laro. Saludos de nuevo 91, al grupo 91, por favor, nada más recuérdenme de dónde son, Ángel. Y a su amigo Max. Y entonces, gracias a que veo que estamos teniendo participación de muchos lados y gracias a ustedes, está pasando esto. Todavía no prende la fogata. ¿Qué podemos hacer? Repitan junto conmigo. Prendamos la fogata, pum. Prendamos la fogata, pum. Prendamos la fogata, laredo. Prendamos la fogata, laro. No veo a nadie que diga, prendamos la fogata, pum. Prendamos la fogata, pum. Prendamos la fogata, laredo. La fogata, laro. Saludos, familia Bernal, grupo 1, Mante. Saludos de nuevo al grupo 33, al grupo 10 de Querétaro. Saludos, Axel, y por su participación. Pues está pasando esto. Saludos, Margarita, tú también eres genial. Saludos a Querétaro. Cerillos, no, no necesitamos cerillos. Lo que necesitamos es su participación y por eso pasó esto. Nuestra fogata está encendida en sus corazones. Siempre piénsenlo y siempre véanlo así. Siempre todo Scout es uno de los momentos que más disfrutamos. Es como cuando estamos en la manada y escuchamos el canto de rana a lo lejos, diciéndonos, ¿qué es lo que vamos a hacer? ¿Qué es lo que pasa? No sabemos qué es lo que pasa con la manada, ¿no? ¿Qué pasará? La manada está en espera de ver qué es lo que está pasando. Y entonces, la manada puede decir algo así: cae la noche, el buey duerme, está en los matorrales el lobo esperando.
Preparados, que en esta noche es nuestra noche. Mientras todos duermen, ojos y oídos abiertos, colmillos puestos. Preparados, la noche es nuestra. No temáis al tigre, no temáis al chacal. Bienvenidos, bienvenidos hermanos de la manada de lobatos, porque estamos presentes. ¡Oh, cielos! Y sí, estamos con la manada de lobatos, ese lugar encantador. Saludos, Ran, Grupo 33 de Querétaro. Y como dice Gerardo, la fogata nos une. Y como nos une, hubo un amigo que estuvo preguntando, haciendo cosas por ahí. Y ese amigo empezó a decir así: ayúdenme y quiero verlos. Quiero verlos que estén aquí poniendo sus mensajes, diciéndome algo así. Buscad en la manada valor y alegría, buscar en la manada siempre lo mejor. Todo por amor, nada por la fuerza, siempre lo mejor, siempre lo mejor. Mirad que lobo arisco domó San Francisco, corramos al aprisco de nuestro Señor. Todo por amor, nada por la fuerza, siempre lo mejor, siempre lo mejor. Escucha al viejo lobo, no te hagas el bobo, escucha al viejo lobo para ser mejor. Todo por amor, nada por la fuerza, siempre lo mejor, siempre lo mejor. Juntemos las seisenas formando cadenas, las armas que son buenas logran lo mejor. Todo por amor, nada por la fuerza, siempre lo mejor, siempre lo mejor. Que la nos enseña, subido en la peña, lobo que se empeña logra lo mejor. Todo por amor, nada por la fuerza, siempre lo mejor, siempre lo mejor. Eso es parte de la manada. La manada nos da esa alegría que no dan otras secciones, pero ¿habrá otras secciones que nos puedan dar algo especial? Yo creo que sí, y muchas, ¿sí? Pero hay algo que se llama la columna vertebral y que siempre nos va a llevar al frente, ¿sí? Y ellos vienen caminando de esta manera. Siempre tienen al frente, ¿sí?, a alguien que lleva un banderín, que está al pendiente de todos sus hermanos. Tienen la ayuda de tal vez uno que hasta atrás viene cargando muchas cosas, que está cansado, pero siempre está atento también de los que lleva adelante. ¿Alguien sabe quiénes son? Perdón. El de hasta adelante, creo que se llama... Lalo Engam, ¿nos puedes ayudar? ¿Cómo? ¿De qué sección hablamos? Creo que sí, ¿verdad? Déjenme regresar en un momento, exactamente. Vamos a regresar aquí. Dice Gerardo, sí, la fogata nos une. Prendamos la fogata, Alma. Guis, prendamos la fogata. Alexis y Max, muchos saludos. Ran, saludos. ¿Eres de manada? Claro que sí, eres un Milano. Saludos al 91, los ama a todos y más a su patrulla. Diego, sí, siempre lo mejor. Rey, saludos a mis vecinos de aquí del grupo 58. Y estamos hablando en este momento de la tropa. Sí, como lo dijo por acá abajo. Hola, Yola. Sí, de la tropa. Y ustedes lo dijeron. Y le quiero mandar un saludo muy especial a un señor que admiro mucho, ¿sí?, llamado Javier González Padrón. Porque él
Él nos compartió esto un día y dice, es mi historia de lo que pasó hoy, porque aquí atrás está mi tienda de campaña, está mi mochila, está mi banderín, y dice algo así: hoy me he levantado muy temprano, poco antes de que saliera el sol, ya tenía mi equipo preparado, pues de campamento yo me voy. He esperado tanto este momento, una gran emoción es lo que siento. Salir con mi patrulla, brindarnos mutua ayuda, en la naturaleza ver la obra del Señor. Ahora sí, yo quiero acampar, mi reto superar. Quiero dejar atrás ya la ciudad. Yo quiero estar cruzando las montañas, los bosques, las praderas y por mil y un veredas caminar. Para después que cuando el astro diurno termine al fin su turno, prender una fogata y cantar. Es tan divertido el campamento, tantas son las cosas que yo aprendo, que sería un engaño decir que ya nos vamos y que ya nadie quiere regresar a este lugar. Ahora sí, yo quiero acampar, mi reto superar, quiero dejar atrás ya la ciudad. Yo quiero estar cruzando las montañas, los bosques, las praderas y por mil y un veredas caminar. Para después que cuando el astro diurno termine al fin su turno, prender una fogata y cantar. Ahora sí, yo quiero acampar, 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 ahora sí, yo quiero acampar. Saludos, Edgar. Ya estoy empezando a poner sus mensajes ahí en pantalla. Alguien me decía, oye, y de los caminantes, ¿no hay algo por ahí que podamos decir algo? Hay pocas canciones, pero es que los caminantes es la tropa. Nada más cambiamos un equipo por una patrulla. Pero una de las canciones que más me gustan, ¿sí? Y alguna vez creo que lo conocí porque estaba en la provincia Miguel Hidalgo, ¿sí? Podemos decir algo así. Y los que se la sepan, quiero ver ahí sus mensajes. Saludos allá a Ciudad Mante. Y dice así: palmas, palmas como Zaide. La, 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 la. La, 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 la. Praderas de esmeraldas, canteras que escalar, montes de verdes faldas tendremos que cruzar, a la cima lejana cantando alegres ir, y regiones olvidadas descubrir. Jiguayeya, Jiguayí, vamos al valle de la Tuna y del Maguey. Jiguayeya, Jiguayí, somos scouts de México y del Orbipí. Al fin de la jornada tendremos que acampar, la armónica entonada prorrumbe en su cantar. La noche está serena, la luna por salir, noche de luna que nos cuida al dormir. Jiguayeya, Jiguayí, vamos al valle de la Tuna y del Maguey. Jiguayeya, Jiguayí, somos scouts de México y del Orbipí. La, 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 la,
la, la, la, la, la, la, la. Pues bien, les quiero mandar un saludo a una Lobato muy genial, la cual me tiene admirado. Ahí estamos viendo a los caminantes, ¿sí? Esta Lobato me tiene admirado porque tiene una página muy especial llamada Los Amigos del Oído, ¿sí? Muchos saludos allá, Valder43, exactamente, sí, estoy hablando de ustedes, ¿sí? Y por aquí estoy viendo exactamente, ¿sí? Dice, saludos a los amigos del oído. Esos aplausos, gracias, Paco. Te repito, no sé dónde andas, en Coahuila, en Guanajuato, ¿dónde andas? Sí, Edgar, Jiguayella. Exactamente. Y pues llegaron, y pues no nada más vienen a prender la fogata. Saludos, Fernanda López, comunidad del Grupo 10. Sí, Gerardo, saludos. Juan Prado, bienvenido. Me da gusto que estén todos por aquí. ¿Sí? Yelgipo, saludos, querida Alondra del Grupo 77 de la GAM. Pero no nada más vienen ellos a poner la fogata, ¿sí? Les decía, un amigo mío estuvo haciendo por ahí una encuesta media rara y ellos también merecen tener su espacio. Tal vez conozcan la letra. Le agradezco a Manuel Díaz Torres. Él nos regaló esta adaptación y dice más o menos así. Ver de qué sección estoy hablando. Si se corta un poquito, estamos en eso, no se me angustien, ¿sí? Estamos en eso exactamente. Muy bien. Ellos nos dicen así: en lo alto de la hermosa serranía, acampados se encontraban los claneros y un amigo que de cerca los seguía. El venerable era un roder embestido, popular entre su clan era ese Robert, por valiente y decidido en la escalada, le gustaba mucho ir a la balseada. Le encantaba estar en las cumbres nevadas y se oía que decía ese clanero entusiasmado: y si acaso yo muero en la montaña y mi cuerpo en la sierra de quedar, yo aquí mis claneros se los ruego que con mi horquilla la cruz han de formar. Las charreteras se las dan a mi escudero, pues sé bien que las sabrá honrar. Y al final del río de su vida, muy orgulloso lo iré a esperar. Mientras vivamos felices en el mundo, reto y servicio nuestro lema ha de ser. Nuestras canoas muy felices remaremos, los 5 escollos hemos de superar. En todo escaudo hemos de ver siempre un hermano, y en el servicio nos hemos de distinguir. Y al terminar el río de la vida, dejar el mundo mejor que lo encontré. Así son los de Clan, ¿qué les puedo decir? ¿Sí? Y lo que puedo decir es que saludos, Paco, qué bueno que andes camino a Guanajuato, con cuidado, quédense en casa, por favor, es muy importante. Saludos, Caro Castillo, de la provincia de Jalisco. Alma, sí, por ahí anda tu tocaya, la Alondra Tilgipo. Paco Cruz, ¿es tu aquela? Excelente, Alma.
Saludos al grupo 77, Gis Méndez, Adik, Humberto, perdón, del grupo 21 en Chihuahua. Sean bienvenidos. Y me voy a desaparecer un momento porque tengo que avivar la fogata. Tienen 2 minutos, bueno, 1, para poner sus peticiones de canciones. No pongan nada más el título, pongan un pedacito de la canción, por favor. ¡Ay! Como acaba de decir por aquí Gerardo, primero, saludos, Luz del Carmen Robles, bienvenida. Y dice Gerardo, qué bonito nos quedó, nos quedó, nos quedó, qué bonito nos quedó, nos quedó, nos quedó, qué bonito nos quedó, qué bonito nos quedó, nos quedó, nos quedó. Oh sí, oh ya, param, param, pam, pam. En lo que vengo, porque tengo que ir por un poco más de leña con mi querido amigo, pongan ahí qué canciones les gustaría que cantemos. De ustedes depende, son los encargados en este momento. ¿Sí? Díganme, ¿qué les gustaría escuchar? ¿Sí? No sé. Mientras tanto, quiero verlos e imaginarlos que están exactamente así en esta fogata. Por ahí vi a los de Manada así cantando, veo que alguien trae una guitarra, qué padre. Alma dice que no es Tilgipo, bueno, Ran no quiere pasar a tropa. Ran, el momento llegará. Y vamos a ver qué es lo que hacemos. Perdón, que es que por aquí anda una fiera, la cual no le tiene miedo al fuego. Déjenme presentársela. Es mi siempre fiel compañero, además de Snoopy. Mi siempre fiel compañero se llama Fausto. No le tiene miedo al fuego de esta fogata. Sí, anda por aquí de latoso. Les decía entonces, ¿sí? Mi vida en la manada, ya la cantamos, Edgar. Sí, saludos, Alma, Grupo 10 Querétaro. Sí, y voy a empezar. Vamos. Ay, cada vez que haga ya así, en ese momento voy a cambiar de canción para tomar un pedacito de sus peticiones, de las que me sepa algunas, aunque no lo crean, no me sé todas, ¿sí? Pero me gusta estar buscando y les recomiendo, manden canciones. Y vamos a empezar. Recuerden, cuando oigan, es que es cambio de canción. Voy a cantar algunas canciones que me traen recuerdos, que agradezco y demás. Y empecemos. Ahí tengo una petición que viene desde Tampico, que la última vez la canté en un taller de fantasía. Si me están oyendo, viendo alguno de los que estuvo por ahí, les mando un gran saludo, de verdad, lo disfruté mucho. Y dice así, y empiecen. Mi mamá me dijo que comiera los nopales porque soy un indiecito que vive por los maizales. Quiero gritar con clara voz, quiero chilaquiles con un plato de arroz. Quiero chilaquiles. Quiero chilaquiles. Mi mamá me dijo que comiera huitlacoche porque si no me lo como no me presta ya su coche. Siento que voy a llorar, pues los chilaquiles no me puedo yo comer. Quiero chilaquiles. Hermanos y amigos, cantar esta canción, que nos oiga el destino y que honre nuestro honor,
que nos calle quien pueda, pues no tendrá valor. En todo momento somos scouts de corazón. Al amanecer, cuando sale el sol, al anochecer, al fuego de un fogón, cuando estés cansado o en una buena acción, ven conmigo, hermano, y cante esta canción. Ah, scout de corazón. Ah, ven, cante esta canción. Tomados de la mano, dar gracias a Dios. Domingo a domingo, scout de corazón. Se murió Lola. ¿Qué Lola? De Lola lo lamento, de Lola. ¡Ay, Dios! Perdón. Los del Carmen, me caíste como anillo al dedo. Quédense en casa, porque dice así. Y quiero oír por ahí respuestas. Era un rey de chocolate, guapa, con nariz de cacahuate, guapa, que a pesar de ser tan dulce, tenía mal por corazón y dice, na, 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 na. Los muchachos scouts parecen del Nautilus, guapa, porque están en sus casas aislando el coronavirus, dice la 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 la. Yo quiero un yo quiero un yo quiero un vaso con agua de limón. Yo quiero un yo quiero un yo quiero un beso de una muchacha scout. Yo quiero un yo quiero un yo quiero un bote para ir a navegar. Y Dulce dice, yo quiero un yo quiero un yo quiero un chicarraca, chicabún. Ajá, ajá, oye, otra vez, pero esta vez, Nacho se hizo pipí en la bolsa de dormir. Nacho se hizo pipí en la bolsa de dormir. ¿Quién, yo? Sí, tú. Yo no fui, entonces, ¿quién? Ay, ay, ay. Dice algo así. Ay, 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 ay. Perdón. Sí, Betty. Oh, qué feliz, hoy me siento yo, después de hacer una buena acción. Saludos hasta Colima al escritor de esta bellísima canción que dice así: con las mochilas cargadas de alimentos atestadas yo a la cima llegaré, con las botas destrozadas, las motas deshilachadas, con la cara demacrada llegaré. Mi patrulla va cansada, sin ganas de hacer ya nada, sin embargo llegaré. Porque el espíritu se alza, el entusiasmo se levanta y llegaré, aunque me rompa la espalda, el espíritu respalda y por eso llegaré, con ayuda o sin ayuda, de eso no me cabe duda, llegaré. Mi patrulla está segura de ganar toda la altura y llegaré, porque esa es mi patrulla, siempre está a la suya, y por eso llegaré. A respirar, a pleno pulmón, la brisa marina que sube, que baja, que sale del agua del fondo del mar. Un chico yeye, que con esa melena, parece una nena, con los scouts, a echarle ganas. El bosque, la montaña, la meseta y el volcán tienen muchos secretos que ya pronto nos dirán. Vayamos a explorar.
Glory, glory, aleluya. Glory, glory, aleluya. Glory, glory, aleluya. Vayamos a acampar. Cuidad que los lobatos no se vayan a cansar. Del vaso de agua que en la manga te echarán. Cuidad, Scout, cuidad. Viejo uniforme, cuánto tiempo ha pasado, cuántos recuerdos haces tú revivir, cuántas canciones paso a paso he cantado, que no olvidaré. Subiendo a las altas cumbres por los caminos que besaba el sol, mis flores desconocidas acariciaban sin hacer rumor. Matemos al gallo, matémosle. Matemos al gallo, matémosle. Y nunca más hará cori, cori, cora, nunca más hará cori, cori, cora. Gallo bullanguero, gallo gritón, yo comerte quiero en salpicón y encender mi fogata sin cerillos ni papel. Andar, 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 mi gusto es escalar bajo las estrellas tan bellas acampar. Qué gusto de escalar y por la selva andar. Es mi manada la que vencerá y muy contento la voy a ayudar. Le contaré a Balú mi gran sueño con K. Y como siempre en la selva al llegar, aquella me guiará. Con la mochila en la espalda y en la derecha un bordón. Dice, bebiamos hasta que fenezcamos. Bebiamos hasta que fenezcamos. ¡Que viva Noé! El santo patriarca, salvado en el arca. ¿Qué por qué? ¿Qué por qué? ¿Qué por qué fue el inventor del cierto ricor llamado champán, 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 champán? Vámonos poniendo un cohete de aquí para allá y allá para acá. Vámonos prendiendo un cohete de aquí para allá y allá para acá. Con sus luces de colores de aquí para allá. Sus luces de colores de aquí para allá y allá para acá. Con la mochila en la espalda y en la derecha un bordón, tirín, pirón. Con la mochila en la espalda y en la derecha el bordón, pirín, pirón. Sube, baja y sube y sin gran complicación. Sube, baja y sube y sin gran complicación. Que lo suban, que lo bajen, que le canten el Santo Simón. ¡Wow! Que le canten el Santo Simón, pirín, pirón. El agua del campamento es clara como el carbón, pirín, pirón. El agua del campamento es clara como el carbón, pirín, pirón. Si te sabe a gasolina, es pura imaginación. Si te sabe a gasolina, es pura imaginación. Hace una mañana y a lo lejos se acerca una patrulla, en su mente un pensamiento, librando una aventura. Al caer la noche una fogata, una blanca luna, un corazón, un sentimiento, una flama que perdura, una flama que perdura. Porque somos scouts, somos scouts, somos como el viento, ¿quién nos detendrá? La paz de nuestro tiempo es nuestro ideal, porque somos scouts.
somos scouts, scouts, scouts. Me gustaría seguir cantando con ustedes toda la tarde, pero como toda fogata inicia, tiene que terminar. Ojo, antes de terminar esta fogata, quiero recordarles y decirles que lo más importante es que ustedes se cuiden, que estén en casa, que no salgan. ¿Va a haber otras fogatas? Sí, sí, va a haber otras fogatas. Por ahí me dijeron que quieren una en donde todos cantemos y todos nos escuchemos. Lo vamos a hacer. Pero en este momento necesitamos que se cuiden, que estén en casa, que se laven las manos, que si tienen algo de tos, se cubran, ¿sí? Que si se sienten mal tengan cubrebocas, si sienten fiebre o lo que les han dicho, por favor, repórtenlo a las autoridades, ¿sí? Pero cuídense, estén en casa y como scouts seamos responsables. Por último, dos cosas. Uno, estaremos, les repito, próximamente en otra fogata con ustedes, compartiendo el fuego. Primero, quiero que recuerden que todos estos días que estamos guardados, ¿sí? Son ideales, ideales para que podamos disfrutar, ¿sí? Y que recordemos que todos y cada uno de los días que estemos guardados son días muy especiales. Como dice mi buen amigo Adrián Hernández Ballesteros, hoy es un buen día, ¿sí? Porque hoy es un buen día, es un buen día para ser un scout. Ya llevas puesto tu uniforme y una sonrisa, es un buen día para ser un scout. Saludos a todos y cada uno que estuvieron aquí. Y lo único que les quiero decir, por último, como dice un muy buen amigo, esto está empezando, pero solo con el apoyo de cada uno de nosotros va a poder seguir y vamos a salir adelante. Y como scouts, como él lo dijo en una simple palabra, vamos a vencer. Es decir, lo venceremos. Para despedirme de esta fogata, voy a cantar una canción dedicada a todos y cada uno de ustedes, de parte de mi amigo que la hizo, que por ahí les va a traer una sorpresa dentro de poco. ¿Sí? Y dice algo así. Una vez cantando me encontró un muchacho, me decía al enseñar a encontrar la libertad, a recorrer los campos, a encontrar hermanos, no importaba dónde, pero que él me seguirá. Venceremos, le dije así, venceremos, enfréntalo a ti, venceremos al más fuerte huracán, amar la sociedad, hacer nuestro sueño una realidad. Venceremos, le dije así, venceremos, enfréntalo a ti, venceré al más fuerte huracán, amar la sociedad, hacer nuestro sueño una realidad. Una vez cantando me encontré un muchacho, me decía al enseñar un canto de libertad, y nos fuimos cantando a encontrar hermanos, no importaba dónde, que al fin somos scouts.
Venceremos, le dije así, venceremos, enfréntalo a ti, venceremos al más fuerte huracán, amar la sociedad, hacer nuestro sueño una realidad. Seremos, le dije
Perdón, se desconectó, tuvimos un problema técnico. Les vuelvo a agradecer a todos y cada uno de ustedes. Que tengan buena casa y largas lunas para los de manada. Scouts, siempre listos, por favor. Caminantes, adelante. Rovers, servir. De verdad, muy, muy buen camino. Quédense en casa. Nos vemos la siguiente ocasión aquí en el Rincón de Nacho. A quienes todavía estén, hasta pronto. Gracias. Y les dejo una imagen bella para que recuerden esta fogata.